Haino hai lamsogo ani channel o. Hinkhe good morning jotono no. Chwng train se swlamo se swlai pura sap sap time wng tong tabuk. 8:30 ni train. Sitani ayang ang thangni hinkhe oro thangna se 1 ghonta nango pura puri hinkhe kok se sari maliya. Norok nugwi bo tongkhana pura andra gundra. Nokha somchuka, nokha somchuka hinkhe chwng miya hor thuma bo thuya hinwi no tongma si do, sijak glak hinwi hinkhe thuna muchung suka sa prai 5ta time kanai tongkha, o somoi se kisa thu hinkhe o somoi kisa thujani hinkhe muktwi laisa thang hinkhe time over wng thangkha hinkhe tei dolo bo thulai thu alarm rilai phu bo time ni jani alarm rilai salai se bai le rang bo maya khe chwng oro o hinkhe aswk problem wng tongo tabuk, tabuk abono ang rwktharwi thang tongo. Jespa wngthok problem wngkha wngkha yago haino tabsnai jotono joljagwi tongbaikha hinkhe ba ani contact o hai haimani hinkhe borok hinkhe naisima sinsa wngwi tongkha ang se lengsukha guys norok nai tongdi je sak logi rwui. Khe guys, pura kosto khaiwi sok paikha ah jaga o emergency khaiwi sina watwi phaisukha, watwi phaisukha pura. Ta se watwi kisa thago pura watwi phaisukha, hinkhe chwng je jagani phaimani o jaga sok painani 40 minute rok nango ta. Train swlap gra hinwi chongsukha pura. Haiphano tini bahai khe bo train late wngwi se 8:30 o jaga cholna tongmani tabuk 8:40 baji tongo. Bahai khe tei 10 minute upor wng thangkha. Chini kopal no kaham wngwi mankha hinkhe. Onek kosto wngsukha tini pura level wngsukha chwng miya horni hoite mai chajakya. Mairok songjak pura mairok muirok pura kuplung kuplung songjak kebo chalaijakliya kabui phaikha am phaikhe no. Laisma hai se wngsugo chini manwi rok kunu phano hui kabjakliya. Ani manwi rok sudo se chini manwi rok sudo se pok pogwi phaikha sai se maliya. Pogwi da kabukha abono tongna khe tongso je pokjaknai manwi tongso dorkar nangkhe paiyano hinwi phaikha. Pura dosukha emergency wngsukha hwnkhe ba. Level wngsukha thuna muchungmani kaham khe se thujakya hwnkhe matro 1 ghonta se thung hwnkhe. Train bo bebak no kisima mang se. Amtwi khe se huwi yakarnai se rignai rok bo oro se achugwi ma tong pura kisima mang. Ma lengsukha thuna muchungma bo mar. Khe nai tongdi norok. Guys, chwng tabuk tamo jaga thangwi tongmo. Tamo, tamo train station tamo. Karimganj da tamo jani bo. Ke aja bwkhakhe tongo, hwnkhe chwng phungni rok mai chajak hwnkhe ba. Tamo chana nai phide. Ha? Sini ya. Chwng tabsa. Tam tong borok kun. Sos ni kha. Tok na nai. আর এটি প্লেট কত দাদা? দাম প্লেট এটা। তাহলে এক প্লেট দাও ওটা। Guys, chwng omo nakha ek plate hinkhe tai tamna nok eko oro twi torikha ang phwrwngnai. Mos 30 taka phu. Video khaito. Chup. Muda. Omo tamo? Omo swkang chanai chwng guys, ta naidi. Abono hai. Omo toktwi rok beson rok rijak se ruti si abo. Omo. Thajina bwsa. Papar. Borata. Chai ma kono mojak. Chai ma sajak. Thojak yang kobai kobai kha thai sama se. Nwng no rokoi tongya, kan sabo. Ang sai tongkha, sai rokoi tongmaya. Sanliya. Rang sannai ko, bul no sanya ko, tai sa tui. Oh, tai sanliya bo. Ang mwkhang naisik thang bo. Chwla. Kaham nugwi si bo. Lasi dak turu bobo haila. Ang mo kisa mok teke naisik tongo kaba. Wansa tongo tai sori rok kamya na. A bwrwi dobai ban cha thaya. A bin bwsai yong kana bon sari lak kore atro wansa kana. Ai ko mok khibidi ta saklai di aro. Tino ni backup se gari sumi ma tong. O borok bo kapal phunai gede. Ano wanjago haino. Tamjani challenge rok nang sida. Thwiya bo chwla. Sida selfie rok nalai sudu. Saila bere ka omorok. Tei tolo khe, kayang ko. Watwi phaimani. Pura siyari siyari. Khopja tong nai jana. Khopja. Khopja tong de. Bwrwi khe sitra se. Nwng hai. Buku. Nwng bwkha ang khe khapi siya kok khai tong. Hinkhe chwng finally Santi Bazar sokphaikha, chini bazar o. Hinkhe nogo hamna naio chwng. Hinkhe train o to chwng ang khe video khaimaliya thumang thumang phaisio. Yang je phaima bo atta sa tamjani phaimani tamsuk nobar rok tungbaikha saichimani. Kutung sok ma ani oro tam mama hai tongkha. Pura lengsuka, hai phano miya horni bo mai chajakya. Tini sapungni bo mai chajakya. Hwnkhe bo tak tiffin khai tongo, ang khe khailiya, ang pura kosto wngsuka. Hinkhe guys, ang tabuk mangso pai tongo Santi Bazar o nogo twlangna hinwi. Nai tongdi norok. Dal chikon bwsarok nai kwrwi. Auto khorang bo khwnakha sidin phaiwi omjing tonglaikha. Oma, oma, si sichik baithotok. Oro hwnte bag kisi gano. Hinkhe guys, ang nok sokpaiwi akanwi mairok chabaikha. Hinkhe takhe lamphrai tongo mo hinkhe to. Ani mayo baini bwsajwk. Chini yang chwng mayo se hwnwi kwbak mayo ma hwnwi bwle. Hwnkhe baksa ni yango to tamjani rok hwnya de ba, tamjani kamo. Tamjani kamo baksa ni yango hai baini bwsa rok. Mayo mayo hwnna. Ba tamjani rok hwnwi. Ba ang bamjana se lasi jak tong kho tin chong. Lasi tong ta hwnwi hwnwi samno hwnwi se nono hwnwi. Ni mama da lasi hwnwi se. Non se lasi hwnwi sajak tong hai. Ni bung tam sai khna ri. Dos sai khna rikha ni bung tamo. Ni bung tamo sai khna rikha. Ni bung tamo sai khna rikha. Ha? Sadi ko nung ya bui. Bui. Eliza. Oh, Eliza pugin bung. Hingke ko buma khai. Oh, buma lachijak, buma lachijak. Hingke takhe no lachijak yang bamnani. Bo kosom da ikhe phungle. Ikhe phungle. Ikhe phungle ya phobo. Laijago. Ke guys, tabuk ma bag mana twi ang. Bor thang tong. Thaplo khosana bagwi thangwi tongo. Ano ano. Chini andros rok eko. Yang tong. Mo himbo apos ke sat rok tong kwbangma. Yang bo. Yang ko. Nok kaisa satro rok ba tei bwswk. Aske na apos ke. Chwng ta bagan bising bising tongo guys. Ang pura selejak se. Ayo ayo ma. Ang pura selejak se hai phano. Selejak phano phaikhe ta chana muchung mani bang ba. Ngo bai ba han lang sai tongo ta. Mosre bo hai selejak na hai ang kha khai. Ba duk duk koi. Ayo, musung war rikha. Bada thana hwnwi wansugwi tongma bo tamungno saimaya kho. Miya nogo hai kasong video kono khaimaliya ang. Bai thana hwnmani hai sero tong kisa. Hal hal bada thaya balukha hwnwi. Thana hwnwi. Auto maya tabuk agini hakhe yang sini auto se maliya. Auto thangna se kwrwi kha ba. Hingke bike thangna se kwrwi. Chwng tini eko thangwi tong tongmani bolongo. Nok tongo. Nok thuk khaima jaga o thangwi tong tongmani. Muya. Ah jaga o tongphu. Nokha sani rang kheno phaikhe sarok ma phaikhe lota lota khaijak. Muya mo tei langkhe. Kain kaitham muya kutok wngkha kha aswk. Vlog kheno phai bo thaibo se kwrwi kha, thaibo lama samai tabuk. Bo thaibo phano se kwrwi kha. Ang khoja khoja nai tongo. Omo hai bisingo kaham wngano hinwi. No. Omo bisingo kaham wngkha. Lokhong sa rok mano ta kaham. Haiphano kwtwi kwtwi wng tongkha na ta kintu. Honda sana muchung phaikha. O waisa phuru phaiphuru bo thangna hwnmani waisa kwrwi. Waisa phainai ang taphuru. Mwtai thaisa phano kwrwi kha buphango. Nokla kosom kosom.